Bes nyak mara error kéngkén mara apa ya jag ini. Nah, niki wartawan saking, anu, sareng panitia niki, sareng panitia karya niki. Niki ampun penekek niki. Kita udah desa masing-masing. Kita masang di banjar. Nyelang dandang nang désa, dandang. Dandang. Anggon di terus ini nah. Kita soal. Yang, Ada, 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 ada. Uang pemetuntun, ada yang ada di. Oh, gini. Jatuh, nah. Gini, ya. Oh, ada sing tidak apa, nyanto. Terus ini enggak. Wénten kenalan jero niki nuntun. Ya, sini linggih. Kepala Désa dan Balai Agung. Pacang linggihan ring. Ini waktu yang tahu. Swastiastu, Pak Haji. Uang masih lah. Jangan yang banten tuh. Uang masih ya. Apa? Ya, untuk banten udah kan ya. Apa tambah orang gelap? Tuh, weh, kayak gelap. Di Bagong, di Bagong. Anu, tuh, kan turun, kan, perlu daging, kan. Besik sih. Halo. Yang penting Cirebonese kuat. Oke, kan, kan, kan. Oké, golong ya benang ini loh. Benang penuntun tuh jangan. Bisa nyanan makelo. Wow. Apa mangku? Bos yang wénten anu, gitu. Ada hal yang sangat-sangat sulit mengenai hibah ini. Karena kan kalau kita nanti hibah pasar seni, ya, kita gini ke desa kan, ya, sama nih. Sesuai. Angkat nih ada penyelamat nih. Udah, nanti kita bicarakan again. Harus ada SKT niki pun penyelamat, ya, ayo, ada, ampun, jangan bisa ada. Sing bandar ini ngoyong lu ini.